Gant an den ur plac'h hag a blij din kalz, c'est ma copine evel Madame de Saint-Cricq. Abalamour para 'm eus soñjet lâret ur ger pe daou diwar Madame de Saint-Cricq evit ober traoù, met ur vaouez eo dija. A-raok na oa nemet paotr. Bon, ur plac'h. Ha pa lârin, pa lârin ur ger diwar Kervarker e vo komzet eus e vamm ivez. Kar Kervarker n'eus ket un toullad etre met e vamm da labourat a-raok. Hag evit un dra all 'm eus soñjet komz deus Madame de Saint-Priest, kar sikouret en deus Penguern, sikouret en deus Kervarker, met ne c'houlle ket e vefe komzet deus hi. Goull a rae chom 'benn fin koachet. Na c'houlle ket e vije komzet deus... ne vije ket, na c'houlle ket e vije komzet deus he anv. Met gwell a oa dezhi chom koachet. Ha se zo 'benn ar fin ur skouer deus plas merc'hed ar c'houlz-se 'benn ar fin. O labourat, met memes tra o chom trankil. Ha koulskoude ur bern labour deus graet. Hag un dra all a-bouez, Madame de Saint-Prix oa deus ur familh bourc'hizien, ganet 'ba Skalag, e Kreiz-Breizh, ba Gouelbenn deus Karaez, gant 'ba Botmel, se zo 'ba fin e Kallag bremañ, met war hent ah ouais, war hent ar Chapel Nevez. An tad oa avokat ha dimezet eo bet d'un den anvet Charles Jean André Tixier Damas, comte de Saint-Prix. Hag un dra a-bouez oa ganti, komz a rae brezhoneg mil-vat. Abalamour oa deus Kallag evel-just. Ha se a zigore kalz a dier war ar vro evel-just. Kar ar re all, tud eus un noblañs, bon, sur c'hoazh oa tud jentil ha digor a spered, met memes pa teue, pa un den a zo baron pe kont, aze un ti-feurm, un diferañs a oa memestra. Aze e oa un diferañs ivez, evel-just peogwir oa ket deus un noblañs, oa ket ganet 'barzh ur familh deus un noblañs, met dimezet d'un den deus un noblañs, met komz a rae brezhoneg, komz a rae brezhoneg an dud. Hag dre-se en hon gleve ha surtout en hon komprene. Ha se zo un dra a-bouez. Hag c'hoant 'm eus da lenn ur frazenn peogwir pa eo bet embannet ar Barzhaz Breizh evit an eil gwech e 1845, 'barzh an embannadur-se e kavomp ar frazenn-mañ. C'hoant da lâret e galleg 'blam eo bet skrivet e galleg, eskuz a ran. Nous avons été mis sur la trace de ce chant et du morceau précédent, Merlin Divino, par une dame des environs de Morlaix, qui a bien voulu nous en communiquer les fragments chantés dans le pays de Tréguier. Nous sommes heureux d'avoir l'occasion de remercier notre aimable et modeste guide, et en même temps désolés qu'elle nous ait privés de la satisfaction d'amour-propre que nous aurions eue à la nommer ici. Ha 'blam neuze 'm eus bon, soñjet komz deus Madame de Saint-Prix ha deus Penguern, ur skouer deus ur rummad a dud o deus labouret d'ar c'houlz-se, tud a oa intereset gant kanaouennoù ar vro da gentañ tout.